Helo a chroeso i fideo sy'n rhoi trosolwg o sôn am swyddi. Bydd y fideo hwn yn amlygu rhai o rannau allweddol sôn am swyddi, sy'n ista ar wefan fy nyfodol a sy'n cynnwys gwybodaeth a gyrfaoedd hawdd i ddarllen. Felly o hafan Gyrfa Cymru, os sgroliwch i lawr nes i chi ddod o hyd i ardal fy nyfodol, cliciwch ar y llun neu ar y teitl a bydd hynny'n mynd â chi wedyn i wefan fy nyfodol. Felly, ar hafan fy nyfodol, os newch chi sgrolio i lawr i wilod y dudalen, a dyma lle byddwch chi'n gweld y ddau brif ap sydd ar y wefan, sef y cwis pwy ydw i a sôn am swyddi. Rydyn ni'n mynd i glicio rwan ar sôn am swyddi. Felly mae sôn am swyddi yn cynnwys gwybodaeth hawdd i ddarllen am amrywiaeth o swyddi gwahanol. Bydd yn rhoi syniad i chi o'r hyn y mae'r swydd yn ei olygu, os fydd yn addas i chi, ac wrth gwrs be di'r cyflog. Felly mae yna 58 o wahanol fathau o swyddi am sôn am swyddi, a maen nhw wedi eu gosod yn nhrefn y wyddor. Mi fyddwn ni'n edrych ar un swydd i ddangos i chi pa wybodaeth y gallwch chi ddod o hyd iddi. Felly os nawn ni fynd i edrach ella ar swydd gwaith cymdeithasol. Felly ar y brif dudalen, y byddwch yn glanio arni, fe welwch chi gyflwyniad byr o beth yw'r rôl, efo'r opsiwn i ddarllen rhagor neu ddarllen mwy. Mi fydd yna focs efo graddfa cyflog yn edrach ar pa gyflog y gall swyddog gwaith cymdeithasol ei gael pan fydden nhw'n dechrau a gweld y cyflog wedyn yn cynyddu efo phrofiad. Fe welwch chi hefyd syniad o'r oriau gwaith arferol ac unrhyw wybodaeth ychwanegol fel gweithio nos, penwythnosa a gwyl y banc. Yna fe welwch chi adrannau o'r enw a yw'r swydd yma'n addas i mi, pethau i feddwl amdanynt a cymwystera. Mi fyddwn ni'n dod yn ôl at yr rhain mewn ychydig. Ac ar wilod y dudalen fe welwch chi adran sy'n rhoi rhywfaint o wybodaeth i chi am y nifer o swyddi y disgwylir yn y dyfodol yng Nghymru. Felly, disgwylir y bydd 153 o swyddi ar gyfer swyddog gwaith cymdeithasol a swyddi cysylltiedig yng Nghymru tan 2027. Reit, gadwch chi'n sgrolio wan yn ôl i dop y dudalen ac edrych ar y brocs ar y top a clicio darllen rhagor neu darllen mwy. Yma fe welwch chi ddelweddau a gwybodaeth yn amlygu rhai o'r pethau allweddol y bydd swyddog gwaith cymdeithasol yn ei gwneud yn ei rôl. Ar y gwylod yma hyn, o dan mwy o wybodaeth, mi nawn ni edrach yn gyntaf a yw'r swydd yma'n addas i mi. Ac eto, yma fe welwch chi lyniau a gwybodaeth yn deud wrthych chi y pethau bydd angen i chi ei gwneud os ydych chi am fod yn swyddog gwaith cymdeithasol. Pethau fel delio yn bwyllog efo bobl, a allai fod chydig bach yn flin neu yn ddig, a gwneud penderfyniadau a fydd yn effeithio ar eraill. Reit, awn ni rwan i sbio ar pethau i feddwl amdanynt. Yma eto fe welwch chi lyniau a gwybodaeth yn deud wrthych chi am y pethau y bydd angen i chi feddwl amdanyn nhw os ydych chi eisiau bod yn swyddog gwaith cymdeithasol. Pethau fel peidio ac yn hyrfu dan bwysa a gorfod gweithio ar benwythnosa. A'r dudalen olaf dwi eisiau i ddangos i chi ydy'r dudalen cymwystera. Felly, fydd y dudalen yma yn deud wrthych chi beth ydych chi angen i wneud i ddod yn swyddog gwaith cymdeithasol. Pethau fel cael gradd, a hefyd cofrestru efo gofal cymdeithasol Cymru. Os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth am unrhyw swydd, fe allwch chi siarad a'ch ysgol a'ch cynghorydd gyrfa, neu fe fedrwch chi ffonio ni ar dim 800 528 4844. Fe drwch chi wrth gwrs sgrolio reit i dop y dudalen a clicio ar y ddolen cysylltu â ni. Ac ar y dudalen yma fe welwch chi wahanol ffyrdd o gysylltu efo ni. Drwch chi ffonio ni, drwch chi gael sgwrs ar-lein efo cynghorydd gyrfa, neu os ydych chi isio mi fedrwch chi e-bostio hefyd. A dyna ni, dyna drosolwg o adran sôn am swyddi sydd yn eistedd ar wefan fy nyfodol. Diolch yn fawr iawn am wrando.